khomolong amsayo watui kisa phaima bai nobar kisa phaima bai no bufang wafang baiui current rok belai kheno obosta hamyangui tongkha jungjalo kalaijak tai oro satai kalaio bufang baiui auto khungsa phopjakha tai oro borok khorok tamni bising khoroksa dukumanui bokhorok phatui hospital bo thangna nangkha belai kheno watui kisa phaimani bisingtui no omo haike noborok phaiui current rok baiui lukorok tabuk jungjalo kalainai abo hai aro ugo phaimani tahna kisar deo phaiman rijab kisa phainai borong pai tip pai kya phainai tipin phainai bathak drop rek second drop haken kere khana mane yagolang nokhona nokhoni mala sang bisingon ko thaka ko borok da dukumangka borok kisa dukumangka bising sagate kisa se bising phagen borok bisingo tongmani partam masa nokhajak te mang bisingon kajak dukumangka tam dukumangka borok bokhorok simi thai phaja taw borok hospital kumulok nok bojagani phaimani nok misrang mojani phaimani na taw omoro khainani hini no kono complain ba current department hai current department to phun khlaita tajing aron parani dara sangna kono kaya ko khlai mang khlai batak ning bung kata mo romesh debrama misrang mojani nang auto chalukta romesh debrama